Is me sin ise. agus is me se cíomh, agus is muid an beirt every cap ag form den óg, chuna bheith obair ar cosin in níl óg. Is me se canal. Agus is me se blachín. Tá muid sí sa Bushmills an seo han session Yanni le fel ganan agus han rudí nua feamach faoin rudí tá muid gáil Yanni leis an costume nua seo. Is me se ciúla. Is me se tíorn. Tá muid ag búda ag ben se le daoine nua agus ag caint le daoine nua agus fel amach rudí nua faoi cos nGael fásta mar tá sé rud ag an ar nua. Is iad an coiste na daoine óga a tábhairteachán agus na ibrithe óga. Harfah cethir déag daoine óige an agus tá muid site i bell fearsa. Bhí me sé písbog nervseach ag an tús ach nuair thosaí sé bhí muid le suas agus ag glóirt lena céal agus ag fear rudí nua amach faoin ma déine híon agus nuair thosaí gach daine glóirt bhí sé formí éis comfortach leis na daine eala bhí hardarm agus inis tá sé ansalhar. Bhí fil glanam na stracanú agus bhí me ghrúpa agus coppla session rudí faoin mé chéan agus daine eala. Tá muid ag go Boston agus tá muid ag déal go mór leis mar nGael nach chála seo sa phobal Gaeilge a riú. Is deis mór é seo dá na daine óga. Tá muid go marga agus be muid ag buí le daine óige difriúil. Bé seo seans maith dúin forbairt scanna socialist agin. Bé muid ag deanna cluichí agus rudí an aithne níos fearr a chur céile. Dhéanam muid sin han fear níos comfortach lena céile agus codin an costume na nGael óg len han sin a dhéanú. Tá mé héana agus blachín agus na daine eala sa coiste ag gáil bheith dhéanú tionscadaí airgid a réit na bbliana han ag teach suas han Boston. Rudí bheith me sa dhéanú na beidir rudí sa scoil han rudí go mór le cluiche péal a iad na múnseoirí ná bonsaíal na rudí go mar sin. Cosin in níl óg a bheith!